tassa pikat vẹt tao arahat tao sama sam puttahasa nẹt mu tassa pikat vẹt tao arahat tao sama sam puttahasa nẹt mu tassa pikat vẹt tao arahat tao sama sam puttahasa nẹt mặt thổ ratanatayasa khyom pakanam cha song lơ cầm bông con anjali kuruk nâng namaskā champu Pro chung bay nay patrai rat ku put taratana mui, kau ku put thome ratana mui, kau ku praton, nang sang karatana mui, kau ku pasang dai, sikadai, kiruvetra. Roke, che van taraya, cha opana, che opati vir, put here the an of here way net. Dai an of here neka, korop tang bot namasaka, doesn't kite by bot claymok and lope and nang ko. So, Ratana Bayang Kanglani, Chui Kapi, and Mujib Bong Naral Opatrop Opawantrai, Ka, Lakanate and Lai, Ba, Toki Tok Tok Kadai, Tong Kadai, Dial, Bombrong and Kan, Kat Min Ru, Kakan Kat Min Hai, Tadals and Dan, Potato Chat, Pakana, Lung Chan, Yung Yi, Put Barisat, Sapor of Prostrain, and Samai Brantin, Patin, that Bram Katan Tal. So, our secret took South Rope and Pay Tang and Bamano, we need Bat Bongchi and Dorothy and Chaptang of Pay Painting Tori. It Tao Parang met young Tom Matis and Nante, Sesame, Tite and Pika, Korok Bat Namasaka, doesn't kite by Bat Claymok and Lope and Nanko, Nung the Bro, Nung Trudal, Terravali, Dial, Yum, Pakana Taman, Nung Arapanir. Relook Yok Lope at Hor, Dial, Chiputta Wat, Nung Putta Panyat, Robot Priya Sama, Sam Put, Baromakru, Jong Machani Yung, Mok Sam Lai, Pokin, Nung Chai Chun, Pakana, Prabhida Song. Nhôm nhiệt phút bò đi sát xa thu sắp bò rõ sợi tương ớ Đâm bay bàn, bè sẵn đập, nâng sạp dọc lời chùm nay Phát là nị xong tật tàm nị xây chết là riêng riêng khuôn Đại lại nì vừa lì ọc ca, lần nghị thang ngày nì cư trâu nâng thang ngày đọc ca Khá nà được khai cả đất cho nằm ở xanh Bà nhờ sạc phút sạc cả rai, bì bòn bàm rõi hà sạp rộng bì Nâm rõi trâu nâng thang ngày ẩn kia tì đọc bì khai vệ trị ca cho nằm bì bòn đọc bay คือថ្ងៃនេះសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីរបស់លោកអាចារ្យបាសកលងផនិងឧបាសិកាហើយសុផានចឹងអញ្ញុំហើយសុផានរួមនឹងពុទ្ធបរិស័ទច្រើនអានទាំងអស់ហើយមិនញុំណាលើអានទាំងអស់ចុះហើយអានហើយចប់ហ្មងញុំទី 2 គឺអ្នកស្រីខ្លាសុភ័ក្រនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រទី12លោកខ្លាបុលីទី13លោកខ្លាកុសលទី14ឧបាសិកាក្រូចទៀវព្រមទាំងបុត្រទី15លោកហេងណៈនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រទី16លោកហេងណៃនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រទី17លោកហេងភៀននិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រទី18អ្នកស្រីហេងចន្ទីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ ទី16លោកហេងនាងនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រទី21លោកហេងដំនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រ21លោកហេងនាងនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រ22យុវតីហេងសទុំទី23យុវតីហេងសតានីទី24យុវតីហេងសវណ្ណទី25លោករើនាងនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រទី26អ្នកស្រីនាងនារីទី27កញ្ញានាងនរិនហេអ្នកផ្ដើមកឋិនមានកញ្ញាដែរណា ហើយបើធ្វើកឋិនតាំងនៅកញ្ញាអញ្ចឹងអត់ភ័យដូចពាក្យគេថាទេយល់ហ៎ធ្លាប់លឺសូរគេថាពាក្យថាអ្នកធ្វើកឋិននៅក្មេងនៅកញ្ញាកញ្ញានឹងយ៉ាងម៉េចទៅអ្នកដែលធ្វើកឋិននៅកញ្ញានឹងធ្លាប់លឺទេធ្លាប់លឺសូរថានណាគេធ្វើកឋិននៅកំឡោះនៅកំមុំនឹងអត់មានអ្នកយកទេនៅមានម៉ាយប្រើនៅនឹងហើយហើយអ្នកធ្វើដើមកឋិនថ្ងៃនេះមានឈ្មោះកញ្ញាដែរបើអត់ភ័យខ្លួនណាណា นี่โดยซาមាននៅសមាទិដ្ឋិយល់ឃើញត្រូវມັນជឿតាមគេថានោះណាញាតិញោមអានឹងគេថាឯតើមិនព្រះថាទេមិនមែនញោមມັນព្រះលោកសំដែងណាគេថាទេ
ອັດຕ້ອງນັ້ນໃຫ້ບານព្រះສະມາສຳພຸດເລື່ອງກະຕິໂລກຫນ່ວຍກິໃຫຍ່ຖ້າເຈັ່ງນາຍົມມີໄຂຈົ່ວຊ្នាំຖ້າປະສັກໂຕວັດຕະດົດທູກໂອ້ດົດທູກອໍຫ້ອຍເປັນພະຮີມັງໃຫ້ດັນນຽງມະເນຍນຽງຄ្មេងໄດ້ຫຼືຮຽງຊງົນດອຍຊງົນຮຽງສງັດມະນຸດຕິດລົບລົບຕະຖ្វາຍອົງໃຫ້ສູ່ພະໃຫ້ក្នុងສະພົ້ນນັ້ນກະດັກຕະພະລົກແຈ້ឆ្លើយឆ្លອງນະຍີ້ປັ້ນແມ່ນໃດການແມ່
ហើយមនុស្សបន្តិចស្វែងគង់ពោតពោតផាន់ទេ តថាគតអត់អន់ចិត្តទេតថាគតអត់ខឹងទេអ្នកដុតធូបតថាគតអត់អន់ចិត្តទេអ្នកដុតធូបតថាគតអត់ក្រោតទេអ្នកដុតធូបតថាគតខឹងបំផុតខឹងអាចារ្យកាន់ក្បាលមេគ្រូនឹងហ្នឹងបាទបាទញោមអាចារ្យឯនេះបងញោមអាចារ្យផងណាញោមបិណ្ឌដឹងអាចារ្យយើងអាចារ្យគេទេរឿងគតិលោកហ្នឹងគេនិយាយតែអញ្ចឹងណាតថាគតមិនខឹងទេអ្នកដុតធូបបូជាគុណតថាគតប៉ិនតថាគតខឹងបំផុតអាចារ្យកាន់ក្បាលមេគ្រូហ្នឹងហ្មង ឯនាងនោះសួរទៀតផាន់ទេពកវីបបិទ្ធព្រះអង្គរាជមានអាមិនបានព្រះអង្គខឹងអាចារ្យវិញព្រះអង្គពួកអាចារ្យខំប្រឹងទូមានព្រៀនបដោសិក្សាធម៌អាសិក្ខាវិន័យពុទ្ធអវត្តរបស់ព្រះអង្គយកមកសម្ដែងទូលមានព្រៀនបដោសបលពុទ្ធបរិស័ទដឹកនាំពុទ្ធបរិស័ទរឿងអីបានព្រះអង្គត្រូវទៅខឹងអាចារ្យថាណែនាងបើពាក្យណាដែលតថាគតបានសម្ដែងអាចារ្យយកទៅសម្ដែងតាមពាក្យតថាគតតថាគតមិនសូវខឹងទេប៉ុន្តែឲ្យតែបានក្បាលមេក្រូចាប់ប្រើវ
khai nhau bằng vai mà với anh chồng phải chạy thật đôi giả bịa kề mình nông chăng nè để nhiệt nhôm thọp lư sâu kề tha to khne mau thần nâu khmer anh thờ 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 cả thanh viêm ban bờ nâu cả móng mỏ đầy ban bờ nẹ rô si bông đặc cò bông tự thư cả thanh vừa hết tự khó tí đổ dìm lặng men tê nhiệt nhôm mà nâng kề thai tớ mình phải lục xong đây nhờ nà men men nhờ nàng ai bằng vai mà cả lại nâng với nhờ dường dô à lâu ní nẹ để thư cả thanh nâu khmer còn miết nâu sở mà tịch thệ dô khơi trâu thạ rương sẽ đầy sọc rương sẽ đây chấm ra hơn các anh phải giàu đi mình miên nở lớn nẹt nam mình nẹt chỉ nẹt ao dương để hay còn mình toang mà bị rương thật thưa bon tơ bàn bị cro thưa bon tơ viêm mình sóc thưa bon tơ viêm mình các anh viêm mình chấm ra hơn miên nẹt clap và tô bon à luôn ai nẹt của rất tơ và tô bon thưa bon phật sa rom re cặp chặt cái này tao đó là con bay cái ba bay tao bốn mà tô tập bon đó à ao vi anh mà con mà thơ bon phải chạy bu nồi máy có con bay cái ba bà con mà thưa bọn bà chạy buồn ơi ấu cò con viêm bay cò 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 con viêm bay các bác cò môi viêm bay các bạn cò ai viêm bay các bạn và nó mau bị dương luôn dương người ta công tập tô bon men men nhỏ dương luôn dương ngay tập tô bon này hương ấy mà tập tô tập bon ban bậc kỳ vô trâu tham men thế à hương sẽ cây sọc nâng sẽ cây chầm ra hơn về nâng lơ luôn dương nè đôi nhiệt nhôm bột bò thì sạn ngày nay miền nhôm pro cha long phon chìa bật thiền rùm nâng ở đông phẹ rì dìa bột thịt đa pro srei bột bò thì sạn tầng o để miền rì niêm lục nông bộ kram này cót miền nâng sở mát tất thệ dô khơi thà mình miền nâng sẽ cây phỏng mát thuê phỏ hai dô khơi thà chỉ vất ní hoạt tiền thê nhiệt nhôm xong bay tay sở máy bột thật ca miền bị khổ đầy chùm nông khơi thà dương nâng sạ nâu ti cần lại ní ọ vợ xa nở ở đâu nâng sạ nâu cần lại núp ọ cầm mà hạ ở đâu con tay bị khổ trên nông kia quân nắng bè sở ma xam phút vào ông trông trạc và ca xâm đai ta bị khổ biển bằng sạp với toàn dân đã nhiệt nhóm hai tay bàn phía lúc tha khẩn ta bị khổ phổ kia quân nắng vào ông điên ta bị khổ tặng ông nâng chi bị khổ biển con là bà khổ bố kia thay dương nâng công chăm bè vợ xa nâu khổ nông ti ní cần lại ní ảo qua ní ở vừa xa nở ra đâu trên pi ảo qua ní tổ công nâu cần lại núp ở cầm mà hạ ra đầu hay vừa xa nở ra đâu liên miên và mang khai gì ở tia ho tập bay khai cho cầm mà hạ ra đâu cái đâu tập buồn khai cho tia ho thế đấy chân bị khóc quan là kết văn năng phải ăn lục sầm tay tập bị khóc năng bị khóc biển bàn bờ biển men tên mà phải ăn lục sầm tay tập miên buồn biển lô khao miên bay biển lô khao tệ biển lô khao à pia lô khó trầm cài à nó khó trầm cài nó nhiệt nhom sầm đây nó tập pro pro cho bị phai mồ phai
Pon tai kai nung mình che tôn plon mình che grab sầm pia nam mắc sạc ba song mình che tụm nốc bầm răng yộc chặt tụt đạp bầm ra mi đà bay đà để cả ớt cả tòm lọt hơi nung chăng hay nhận nhau à mình nung chăng song bay tại kai nung pro dòng mạch cả đói pon tai à kai ni vừa cả ớt cả tòm mình tôn plon có pia lục sầm đai tập pia đai pon tai pia ni pia vì mình thôn tế pia lâu nung vừa khóc trầm cai vì cha bao viên nung vừa lõ mình đai chặt bột pia phụt pho bao prang nhon nhon nẹt đất tây chặt viên nung còn lõ mình đai tròn cùng nung cùng khuôn chỉ mũi nẹt đất tây hơi nhau pon khóc trầm cai pon nung có pia lục sầm đai tập pia đai nát pia lâu đập pia lâu khóc à nút khóc cai phong khóc vì cha phong lọt cười mình nung chẳng miền đấy à cai có vì cha ni có cùng ruột cùng rơi pon để chặt với lõ phật lọt khơi mà đông chăng ấy chặt nâng ta lọ ôi lọ bờ miên là bọ ấy nâng sân đã ọt luôn ai nhá chạy nhiệt đó phân là môn ban là bọ nâng nâng ta sầm đây nâng lệp sân ngầm chỗ lên hay dương cục ní á thò mà đa thế này vậy bờ chặt đã có mấy cái đó ôi ta ban sầm đây khang kéo bà em dương sọc chặt vô sầm đây mèn mèn vô à mau bị hot nơi đó stung ở cẩm lang heo hot giang nam mà đào teo bên bờ lưu sâu bờ phun phô bịa bà em nó nhẹ nhõm bờ tục bay bờ phun miên bự khang không đăng ấy vô dương cục kia slap luôn sầm đây nhận nhầm sầm đây nâng bị sai na sầm đây nâng lệ mùi ái đây sầm đây nâng chị ai để phải ăn lúc sầm đây ta sầm đây nâng chị ai mà nuôi dương ban sập hẹ mang con mà nuôi dương slap luôn sầm đây rồi rồi sầm đây chỉ trop prau rop mình ở tại bờ prau to nằm cả thằng cả nằm ao cùng cuốn chọc nông chân đá ai hiền bờ ha bờ na thừa khiệt bà pra trâm trâu trong tam bà thò nòm chuộc phá lọ bà vò ạch khliết sầm đầy cao dốc rột miền mật nhiệt sầm đầy sò chiết mì rì dết sò bụt sầm đầy lọ chia bụt thiê lọ còn sầm đầy ạch phò bằng trọ ca khôi sầm đầy miền này bây chừng ai rọp dối sầm đầy ạch khôi bà giáo cùng miền bà sầm đầy nâng về mình bà plei bà plau chú rô hô rê ạch bà giáo sầm đầy nâng cao chia bà giáo rô cà pro sầm đầy slap cà pro sầm đầy sau mai bồ tát ca phân là tham toàn chọn lực cả đường nông toàn chọc phong rồi lực đường mùi tiền hàng sau mai bé con sẽ thay mà nẹt nông điên nông tàu xa đối xa cẩm lo miên chấm nay che đăng môn người chia ca xây như rụng có vừa lo vô xạ cẩm miên mà xây thành đăng mình chạy sờ lành nị say bò niên sạt tật tật sờ lành chào đó là gì à pro lo lo mà cả cô kia mà say thật đang ọt chơi sờ lạnh tới tơi sờ lạnh chào nè nhiệt nhom thọt cười mà nung chăng cả miên đấy nè việc bay sát nó mà đông tơi tam thì say qua sát để sờ sòm màu nẹ clang miên trop hai rụp có vừa lo kê chmo có vừa lo crua xa cả phong po phần đào tơi tơi vô bay bị cà chương mà khang thật smart smart chỉ môi bay bị cà chương mà khang nó à lo mà cả cô kia say bom vô tè nè kla tiết à là o mà cả cô cái say mang bom do tết dẹp từ do mà nước tưa mà nước tiệp mà nước mau cái nhanh tiệp cái nhanh sọc cái nhanh nhọc quạ mưa mà vô rất là dễ hay nâng smart smart nơi sờ lanh và pon nâng thả xa lệ mùi pro nhân còn chắc đấy miền pro chân đây pro nâng thả xa đối sạt nề ri là o mà cả cô đây cái smart smart mình pro bài tay sạp tầm một chút cầm mong chỉ mong cái chặt cái nhau sờ lanh chỉ môi niêng chỉ mong cái sắt nâng tôn khi niêng nâng bay bạc bọt bạc này đi từ bên từ smart smart nâng khi niêng thả nâng mau bị nhận nhầm à nâng mau bình cao môn mau cái sắt tập đầu phát ra chứ gì sắt tập đầu phát ra chứ đôi giờ lâu nâng chân dây đã sạp còn dừng dây tu sạp rồi ôi ông này ông bong bà ban ông sóc chặt thưa ấy có bong thưa tay niêng ở đâu cái chai mà bên cha ở quân bong bởi dương luôn nơi chỉ môi kia bong xanh này ra ta smart smart chỉ môi đừng ôn thay là xa ôn tầm nốt rong ôn mơ toai toam ôn cờ rốt sờ lanh ôn ao đầm lay ôn smart trong chỉ môi ôn tăng tập bị chiết đang là hốt cục chiết bong trong chụp ta ôn tay tập cao chỉ say có bong sóc chặt tay ao ta bàn luôn nơi chỉ môi ôn nét à phía phản năng ở dây vậy thôi nhé à bịa bản năng na à cao hơn mo à anh là o sa lưng sa tình niên chỉ mọc cái chặt nó mới tật thầu niên chỉ mọc cái chặt hồi bấy nhở ấy chân niên sa mà cả cố cả mấy mình tấu đời xa bị smart smart anh kia pe nó là gì vì lui smart smart anh kia tăng tập bè lâu nâng chân à hay vì tật thở chiết mọc tiết ọt bài kia đây phân tay bờ tam thọ bré phong sầm đai tam men coron và son nhà kia chân bàn chụp kia thế vì to là dương sầm sầm thì say tầng lai bay ruồng kia đó là sự thi, sự mẹ sự thi, nâng biên sự thi, sma
ສະແມັດໄສລາມີສັນສະມາມີຈິດນຶງສະອາດບໍລິສັດພໍລະພ່ອງໂດຍຄືຕິດຕິດບານໄປອາຍຈູບຄືບາດນີ້ອາຕມາກໍເລືອກຫຼັງເດນະພິຈເຈີນກົ້ນຍັງຍຽດຍົ້ມຈຳລອບສດັບອີ່ໃຫຍ່ຕູສັບຂອງຄືຈໍປູອາຕມາມີກົ້ນສັດຕະນົກໍອາຕມານະເຈີນໄໝໄໝຈອບບັດດົກນະ ឲ្យតែយកមកមួយម៉ោងពីរមិនដឹងជារឿងស្អីវាញោមតែស្ដាប់ទៅរកប្រយោជន៍វាអត់ឃើញអាយើងមិនចេះស្ដាប់ព្រះសាខំប្រឹងហត់កិច្ចផុតអំពីកន្លែងអស់ហ្នឹងហើយស្រាប់ដល់តែទទួលក្មេងៗយកមកនៅគាត់ជាមួយនឹងស្រាប់តែគេយូលូទៅក្មេងលោកក្មេងៗនៅក្នុងគាត់ហ្នឹងចង់ខូចតាមគេទៅណាញាតញោមហើយនិយាយគេកាលតែពេលយកកូនយកទៅផ្ញើព្រះដឹកគុណអឺអាត្មាសួរញោមកូនញោមល្អហើយអត់ចេះដើរលេងយកវាអត់ ថាយដឹកគុណលេខ1ឯងកូនកណាគ្មានអាណាធំទៅដល់វាទៀតទេតោះហួយហូរមិនចង់បក់ផងដល់ឡបានមកនៅតាមែនញោមអូយាយពីល្អមកមួយម៉ោងពីរបើថាអាត្មាចេញពីវត្តបាត់មកមកទៅដល់វត្តវិញយកកដៅយកនឹងនៅលើសូរនិយាយទូរស័ព្ទទៀតណាហើយនិយាយហ៎គ្នាអាត្មាស្ដាប់មើលទៅវាមិនដឹងថាប្រយោជន៍នៅត្រង់ណាញាតញោមមើលញោមជួយវិភាកជួយវិភាកជាមួយអាត្មាជាមើលមានប្រយោជន៍អត់ ปั้นดังปักโกนโยมหรือโกนเนี่ยนาเทนะเพื่อเจริญตะนุจมวยอาตมากรอนักเมงก็อาตมาเชียงสามสำเนียงเมียนครบไข่ตะนุโปรตะนุอาตมาตะตัวตะเมงกรอกรอเทโดยสาคณีอดเมียนลอยจูบเตะนุเมียนลอยตรำบองไพลสลาโผล่ใบจมวยโลกไอจมวยโลกตักเพลิงไอช่วยเจนติ่งตัวปั้นดังบานปั้นดอลละวิมาวหยัดหย่อมเวมันพร้อมประกอบสันติศกสำหรับเกสำหรับไอประกอบแต่เรื่องประกอบแต่ปัญหา ปั้นแต่เบิดมาเนื่องจังมันเสียเหี้ยนปั้นติดโลแต่เจงบัดกะละไข่มาไข่ไอ้นกดูแต่เป็นเลงโกเจงไปขอเลยจังโยมบานใดให้สระมาทรวบเติร์ตสนานเอากระปงทอมได้ปั้นแต่เอาคางสกบารายนุปั้นเอายุบเมนเต้นมองปีบานดอลกะไลแต่ดอลกะไลเอาลือโซกิตอสู้นี่ยัยหอกเนี้ยเนี่ยโยมไอ้นี่ยัยรอเนี้ยสระมือตัดอาธรรมลานอาธรรมไปใช้ไปลดสกัดสกัดลายตะเลือกกอดสกัดสกัดไงนึงอดจังอดดังได้จมือนำเพลิงนึงกันเอาเธอใส่ แต่ดอลขนมประตุกโลบสดับเกจะสดับกิจิ่งนั่งตอนตะชงตะกินมือกินใหญ่เสียเมาปีเองเราต่อสูงใหญ่โอคเนียเดียนะเสียดอลละกินใหญ่คางปรองนี่กินใหญ่ตะคางใส่อ๋อเนียงไอ้นกกิจไล่กิบเบาอาตูสับกิบเบาอาลือนู้นนะใหญ่อืมอาสำเร็จใจเขียวเนาะเนียงไอ้นกกิจไล่มาเป็นจ้าบ้างไอ้อุ่นปงเธอไอ้นั้นอืมอุ่นปงยำใบ ไอ้ยำนั่งบ้านไอ้ยำลุกปะฮกไอ้ลุกปะฮกบ้านปลายไอ้บ้านตะกวนติดตะสอติดอืมอาจจะลุกปะฮกบ้านตอบตรอกูช่างไงเนี่ยมองตามมาดูปรกไปโคจังนะยัยไอ้ดอลละซัวเกซัวล้างสัตว์ตังอุตักไอ้นั่งอุตักบ้านไอ้ปลาจะเหลืองปลาเหลืองไอ้เสียจะเกยได้ไอ้เนี่ยตะซัวเกลอดอลเหลืองปลาเหลืองปุ๋เหลืองเบาไอ้เหลืองเบาเกยซ้อนนั่นนะยัยแล้วเวลาปั้นนั่งไอ้เนียงน้องอัดเชลชลายทิ้งโยมาทมาเจ๊แต่ฉงอ่ะไม่บ้ามันเชลชลายปลากิเต่า
ແລະຄ້າຈູບມະນຸດລະອແລະຄ້າຈູບມະນຸດຮູບອາກໍແລະຄ້າປະໃດປະໃດລະອປະປົນອະຮູບອາກໍປະປົນສະອາດປະໃດອາກໍນັ້ນໂດຍສາກິສມອກສະໝັກນຶງຄືເຈັ່ງເຈັ່ງຍັງໃຫຍ່ກໍປະໂດປະໃດອີ່ດອລຖະນະຖຶງຕະກາຈິດໄຊກໍໂດຍສົມຈູບຕາລະຮູດແຫຼະໃຫ້ຕາເຈັ່ງແລະຕະກາຈິດໄຊລະອ້ອຍກໍສົມຈູບໃຫຍ່ລະຮູດກໍຈັ່ງບາລະຈິດນັ້ນລະອທໍາທໍາລະອຄືເຈັ່ງຕໍ່ ហូយៀតមកទៅយើងមើលអីមិនឃើញអាជាតិនឹងយើងបានជួបគ្នាប៉ិនពីមុនមកតាយើងដឹងតាណាណាយាយណាយើងមកជួបតាយើងឥឡូវនេះប៉ិនពីមុនដឹងតាយើងមួយណាប្រអត់ដឹងអញ្ចឹងណាយាយញោមឥឡូវបច្ចៈបងវ៉ែមកកម្មវិធីរបស់យើងវិញបច្ចៈញាតញោមថាបុរោះមកកកនាងនឹងអត់ស្រឡាញ់ញាតញោមមើលស្លាប់អានឹងនិយាយរឿងសំដីណាស្លាប់ក៏ព្រោះសំដីរស់ក៏ព្រោះសំដី ដល់ឃើញចៅនោះទៅជាចាប់ចិត្តប្រត់ប្រពាត់នឹងចៅនោះចៅទៅតាមពិតអើបលើមលើមលើមហងមកលួចផ្ទះនោះសថ្ងៃហ្នឹងដល់នាងនឹងកលែកឃើញចៅនោះចាប់ចិត្តប្រត់ប្រពាត់ស្នេហាទៅលើចៅនឹងយំអត់ហូបបាយហូបទឹកអីទេហូបបាយក៏មិនហូបចេញមកក្រៅអីក៏មិនចេញដល់ពុកនឹងចិត្តទៅលួងលោមថាអ្នកនឹងមិនល្អមិនស្អាតតាមដែលសើបអង្កេតទៅឃើញតែប្រវត្តិរូបវាមិនសូវល្អអីយ៉ាងណាក៏កូននឹងសុខចិត្តដែរ រហូតដល់ដាច់ចិត្តធំបានបកូនដាក់ចិត្តថាបើមិនបានគេធ្វើប្រីទេសុខចិត្តស្លាប់នោះវាដល់ប៉ុណ្ណឹងទៀតណាយាយឲ្យពុកនឹងទៅស្ដីតដឹងនារីទៅស្ដីតដឹងបុរសខាងនារីនោះណាទៅស្ដីតដឹងបានមកហើយធ្វើជាប្តីអត់ធម្មតាណាញាតញោមសញ្ជាតិមនុស្សជាអាក្រក់អាមនុស្សអាក្រក់ណាទៅនៅកន្លែងណាក៏វានៅតែអាក្រក់ចឹងមែនមែនញោមចិត្តជាមនុស្សអាក្រក់ទោះបីជាទៅដល់កន្លែងណាក៏នៅតែអាក្រក់ចឹងដែរអំពើអាក្រក់បុគ្គលអាក្រក់
là cọ thưa lọ bị bạn này bọc cô lọ thưa sẽ đây lọ ban dạng nghi tai bọc cô lọ ao tịch thưa ẩm bự cọ ban đòi bị bạn mẹ nói nhận nhau
đó là pê chăng mà nâu tè kê nâng miên trọp sầm bát bò bò hô hia bắn vi chỉnh chăm chất à bị môn mau bầm bàn lùi kê vì nâu mà sóc á chăng chè kịch à bàn và phôn mau trọp sầm bát hô hia chỉ côn và xa lâu sẽ thay ấy cả nâu mà sóc này kịch là thơ mách đầm bay là buông luôn luôn và phôn nâng do trọp sầm bát bò và phôn nâng hốt chanh bị tè nâng ngày mỗi bà của con ơi của môn của mình của môn bệnh mọt đặt mầm vách thồng hay nòm của con đào tật đào cả đào đây thì dương nòm kia tật cả xa lên sọc phùm khang kia nó vịt mì vịt ấy trả ơn tư của con nó có sẵn lanh qua đây tam qua đây nâng vịt mì vịt bà bàn mầm vách thồng đào đào vẹt cả đào đây chênh nhất là nhật nhóm chênh nhà mộc cháu nè dương nòm niêng mau nó mến nòm từ sẵn xa nơi nà tới nòm mau nó nòm niêng ấy mau sẵn lạp cháu nè đầm bây giờ trọp nâng chẳng niên anh môn nâng slap niên anh chẳng tuân sao chẳng phải bà đam ấy bà đam mà hai tới dương tục ở cả ai bà đam niên anh nó chia sẻ trái miên bánh nha dạy nhầm nè anh nâng dây chạp đam dây rương bánh nha đó dạy nhầm mẹ đó là bê miên bánh nha chạp đam kịch kịch ấy giá anh không sợ mọt nâng kế không sợ lành nâng kế bỏ rõ lọ lọ mặc cơ cốt anh mình sợ lành phóng màu sợ lành kế nâng bay chỉ kế mình sợ mọt tròn nâng anh chẳng miên bánh nha kịch là anh thà ai chẳng kết pra ở ba giờ con nhận nhau kết pra ở ba giờ con đó là pra ở ba giờ con là lấy nhóm mình chỉ pra pra mấy cha anh tế bỏ nhóm ruộng ruộng chỉ mui bong sờ lạnh bong smot chỉ pra đây cờ rục sờ lạnh pra đây ao đầm lầy pra đây à lấy bậc nhóm slap cờ slap thì cho bàn xong nhóm xong cờ rục kia rồi vẹt đa pra thì bắt bay chung chụp bộ bong bong coi hay bắt phe tơ na bong ở pra đây nó coi mọt chua nó bắt phe tơ phuồng mọt chua nó mong non của con mau nó hồi tầm lẹ con chua nó thế bàn của con miên pa nhà nhận nhầm kết tập nhom sờ lạnh pa đấy nhom sờ mao nằng pa đấy nhom chong môn nằng nhom slap nhom xong kia rồi vẽ đào bay chung pa tập bát chim po sờ mây sầm đây nỉ dây ỏi tôn pa em ọt phơ đôi khăn pa đấy đến nó nhẹ nhàng nghe à sầm đây cơ nhẹ nhẹ nhàng slap pro sầm đây à rốt cả pro sầm đây đài ai chào cái kia pa nhà khay nhẹ nhàng lưu sâu của pon tha pa em trắng tôn chật đài à luôn ai mong nâng sầm lạp kê nó nát vì tuần chặt và phun nâng dây phải em chăng à anh chồng phải tẹt sân ấy phải tẹt tất đào phải màn chung cả đào cho và phun mình tại trăm bạch đào bay chung mấy nhật nhom còn đập đây bật nét thơ mạch vậy à hẹn tầm lẹ đây nâng trôi trôi sầm tơ này nhật nhom nè à nâng sầm đây này nhật nhom mẹ chăng bờ sân chỉ dương từ tẹt nhiệt bờ dương bờ tôi bay chỉ chặt kê khẳng nông à cọ giang na tai bờ sầm đây qua kê khẳng cao phải em là hai em này nhật nhom nhóm smart trong chỉ mùi kem đang chặt cây giang bay tới bàn này dướng ruộng sóc ruộng tóc chỉ mùi kem pro tài quạt đang đá chạy pol pi ạc rọ để anh đang hái bay bàn nẹt để pol pi ạc rọ phong cai ạc rọ phong bàn miên khác cai ạc rọ chặt ạc à mọt ạc rọ men bàn này chặt lò anh đang phải ăn lục sầm đai tập piel lô khảo đó là tệ piel lô khảo vì kho tầng à cai có kho vì cha có kho chặt có kho nỉ dây xả mang tất cả cai có kho chất nâng có ở khó với chay có bầu là khó đài à nâng thôn mềm tên ấy phải chùi một bàn đấy thay dây nhớm hay bởi khẩu nâng chân ấy khó anh ta bầu thật nhóm dương nhóm bóng nâng chong cung nâu tin đi ọc và xa nâng ở đâu chong cung nâu tin nước ọc cơm mà hạ ở đâu phải lục tha bởi khẩu khó anh ta bầu bánh nâng bị khẩu biển hay ấy bàn phải lục xâm tay anh ta bị khẩu ọc nâng khó anh ta bầu bánh nâng chìa bị khẩu biển mau bị khẩu tiếng ọc nâng miên nâu sẽ đầy bỏ mát cứ sẽ đầy thuê và hai hàng mạnh thuê bà hai ta để dạp bay khai được nhóm chong cung nâu thì ni là hốt phát bị cả lấy nâng chong tự cung nâu cả lấy nó ọc cầm hạt ở đâu buồn pram khai tiết đòi ạc miên kịch thạc nông cầm lông bay khai nâng ta ở nhóm nâng trâu sở cột ngày nà khơi nhộm nên vì thuê bà hai thường nâng á à lâu xua nhiệt nhóm sẵn đôi chỉ nẹ tự lên nâu cọc bệnh cao bị chân nam tử xua ta tư nâng tâu đầm bay slap rư tâu đầm bay sở bài nhộm đầm bay sập bài, pan môn slap bờ man nè ti môn slap bay nè ti nè tầng ao nâng miên đăng tập bay nè ti tiệt nhom slap ở, môn pi nè ti môn nâng slap nè tầng ao nâng miên đăng thật nhom trầu slap thế, môn mùi nè ti nè tầng ao nâng đăng thế, môn mùi vị nè ti nè tầng ao nâng bàn đăng thế, thế, chẳng bị khẩu tầng ao nâng còn tại pol tha pol bị phía xa kia tại trong công đâu cả lại ni bay khai đâu cả lại nụ buồn khai đã ở miên kết tha song kha rồi bọc nhom vừa ở tiên được chết phải lục thả biển khơi nhom chẳng bằng vai mà nhiệt nhom vinh đời nhiệt nhom vô khơi thạch nhom vợ tiền chăng bàn không prang lẹ bong là lời cạ prạ cá đại bị mọt bằng rạt bị co con chào pro say sần sầm lời cạ prạ cá bàn tịnh tôi miền sật thiê chia thà rúp rùm khnhi xà mà kỳ khnhi thưa cả thần bà đàm cả thân đằng hai tập can vọt
là hong hay quạt là hong nè thà bạch trong tổ là hong mà lan đặt thử quanh như đá gì vậy sợ bầu là hong hay ạt là hong ạt miền là hong đấy á còn này chỉ một quạt đấy á thà thà lọp khơi phun muối cái đại tập phun thế nào phun thế nào cho từ đó sắt từ đầu thế nào mà nhiệt nhầm sang ngày đó plau chìm khơi nữa nè hay dướng bằng quạt là hong cua thay là xa quạt nó đặt từ đầu là hong là món đẹp là gì đầm ở bình quạt chân tới bình dương đầm ở miền là biệt biệt rồi tới xa tại ở miền sông chỉ một quạt nữa là gì bờ nơi tầm miền chân dương che ruột ruột khnề xa mà kỳ khnề phe nhẹ là lật phe nhẹ là lật thật song kha rồi bao dương ăn tiền thì môn tại môi vị là ti của dương ăn đăng thầy dương đằng trời sập đài đại quân phe cái đây đôi khnề cho bị lơ kretesna tranh phật bị rong tới mình đăng thật luôn ai bảo man vị là ti tiết đằng tư chỉ say ăn đăng này men men nhận nhầm dây ta từng ốc đôi kia nó sẽ đạp để con phẹt cái đây xâm đánh thò ngay nè cầm đăng tha chênh bị phật bị mộc để con phẹt cái đây tới dây ta từng ốc tư chứ xây đài mèn mèn nhau phần tha chẳng cầm phây nó nhẹt nhau nhồm clap phây ơi phây nâng sẽ đầy sạp nè xa xa từng ốc nông lốt miền chiêng bay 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 liên xa xa bay liên prea đại kê cổ rộp bồ chia sọp thằng ấy nâng xua ta tèng chiêng bay liên prea nâng ảm miên à clap cổ rộp đau chơ ta clap cổ rộp các bạn nè ta ta clap cổ rộp tật ta clap cổ rộp prey ta clap cổ rộp lùm ho ta clap cổ rộp mê ta clap cổ rộp đây ta clap cổ rộp bạch chan ta clap cổ rộp lâu khai tâu đại kê cổ rộp riêng riêng luôn từng ốc thạt đau hai đền non mà che cổ rộp nê cổ rộp luôn tam chìm nưa bọc kê riêng riêng luôn đau hai thông bằng phát chanh bị say nhật nhau chanh mau bị phay man man nhau bởi ớt phay ớt chết đau cổ rộp tệ ớt phay nhật nhau cổ rộp kênh có ớt vừa bọn đá man man nhau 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 nào ngay bởi ớt chết ớt phay nhật nhau ớt mà vừa bọn này rồi ngay dương cổ rộp kênh đau xa ta phay nâng ngay bàn chết vừa bọn mình trăm phay nâng sẽ đầy sạp thế là hốt đòi bê kia dây dây kia bà đàm con dây tiết nè nè ấu nà con anh tập bọn khám hồi cái cổng hộp bò khám hồi nâng hơi phải giác nè bà đàm con mọi hộp bò khám hồi tiết nè ai khám ấy với khám hồi miền hộp mê nóng nà dây à chẳng dương cổng khám nâng sẽ đầy sạp bạch nì ca để dương vô lên chẳng chi mà nút để miếng nơi mà trà tịch thệ thì ra nhật nhỏ nè khá khá sẽ đầy sạp mình trăm tệ khá của bò khám hồi tích khá nhà cha khám hồi tiết đó bà miên bị thi mang con lăng tia ca con ấy chăm ta cái đại dòi cha không ai ta thư bị thi ca ta mềm mềm nhau mềm ọt bà lâu đăng đế phần bị môn chăng sọc ạ thma coi chăng đây bà miên là cha không ai đau mau cái lăng tia cái ca con ấy cái chăm ta ôi quạt đau mau ta cái đánh quạt tư vết nên chôn quạt tư vết ọt ôi lăng tia kê tế lại ạp bà mềm con cho là lâu ạ thma lơ ạ mời cha tật thấy nó chùm rẻ chồng bà bà can là cha không ai ở cha ca ở cha phần ly ở cha bọn mà rồi ngay ở cha bọn phải chạy buôn chạy kia chăng cho xua thả thma không ai quả thầm à tâu mẹ mẹ nhau không ai nhôm mất là thầm à tâu ca con nhôm mất là thầm à tâu bọn phải chạy buôn con nhôm thưa nhôm mà thầm à tâu tiệt à phải chạy buôn có thầu à thầm à không ai có thầu à thầm à ca có thầu à thầm à lợi tẹt có thầu à thầm à chồng phòng chạy lục phong lục không ai lục vọt này lục không ai nha lục vọt năng à lục vọt nó sẽ mẹp lục cám phòng chạy chồng phong nhau bạn là năng dương về một phòng chạy ở chứ ba mình prom vô lời trâu đòi mình ban sắc xa tho a sĩ kha về nay rồi bác bè đầm miên vừa phía ở ban chạy cho ba hai chạy ta chưa tạm kỳ tha à chưa tạm kỳ tha nó không sâu xua thế nào nhỏ to từ dương ban sắc xa riêng sâu sạt chi bạc để bắt qua trâu luôn ảnh hay bánh nha nâng cao máu bị cả sạp đòi vô thì sao mà nè sĩ kha đó cứ sạp đòi thư tục nồng chật sạp ai tre re bị cha ra ná rộp hẹt nâng phẩm bánh nha cao máu bị cả sạp bạn nhá cao ớt máu bị cao chi hiếm bạn nhá cao ớt máu bị cao sạc xa sạc chi hỏi bạn nhá cao ớt máu bị cao bạc để bạc to là dưỡng bạn sạc xa sạc xa hóa dốt một bạc để bạc tiền tức bạn nhá bỏ dưỡng chậm ra hơn đừng cao ớt miên dô trâu nó là nhật nhóm ớt dô khó ớt mà sợ sao nhật nhóm nấu kháng ni giảm mất mần mên bằng áp dưỡng nơi này tê bọn này phía trá nẹ nâu ni giảm mất miên này thả nẹ nâu bà tê cao đại kỳ mau thưa bon sọc hôm nay mà đong à tham sự sao thà nét nơi bờ tây cao bìa hạ bầy đôi chia cẩn lòng ai nhiệt nhôm nâu khồng sọc bìa hạ bầy đôi chia cái rư cập bìa hạ bầy đôi chia chỉ tray dân chọn tray để nâu khồng sạ tật năng rob sập chân tục bay chỉ tật năng ọt riêng có tray nô mình đại quan khăn này cài chuột để đong nâu khồng sạ năng tập cài chuột năng miền khăn vàng mạch thế mèn nhở tray nâu khồng sạ tật năng đại đằng khăn cài chuột năng thế ở đây pan cẩn long đại hà mau bị ngay đúng là nhiệt nhộng mà đó kẹp lồng ong này cá nó đăng tập cá chục nó khăn chứ đăng tập cá phải lật nó khăn chứ mềm mềm nhộng
priep hak bay do chi bori sat kla nea no chit wat a bon ko ban chrao na bab ko ban chrao chuom chua nyo chuon kal kon ke mau pi phnom peng pi bat ta bong ke yo knol mau muoy puh pek ka da nak khoei lok ta no lok ang kru mai nya khoei nya chah chah chang nak khoei anat lok oi au vie ba ban knol yo pa ken pa ang kru pa song lok chan ta mdang ban bon mai te jeung kat puh pek ka da yo ta pa ken lok ai puh pek ka da yo ta pa ken lok đó bậc kiên lục chục chăn ăn một tuần nữa sau mình nói đi từng ao kia sát bao để sắp từng son khang tức bọn nước bàn bàn trời ôi à thưa mẹ vậy à chia sẻ với nhóm thua một bàn tiệt đấy đó tại đi chia tay từng son khang chắc bọn nước bàn bàn trời đó là ban bon nước mà xa nè à nực khơi trong và kê lộ do tập và kê lộ và nắng nực khơi ban xây cái đó nực khơi sầm lo cả câu này đâu đôi cả câu play mót côn thì lo ngay nhỉ nực khơi lục âu tiệt à do tập mà xẹt tiệt à đó ban lộ mà nực khơi lục âu tiệt à do tập và kê tiệt à ban xây mót nực khơi lộ chật vọt trong là hồi ban đó là pel hầu hai ai hai ngày thoáng nắng đây lộ lộ đôi cả đau xong phong bằng coi mót thuyết dẹp cả lấy mưa từ lộ khơi lộ đánh kia bánh vọt ông xem này tôi nó sao là hoang sạc đánh thẹt kia bên cột nó là máu chặt ra mũi đình thú nó ôi bọn ngày chọc say coi vàng nâng lột ấy coi vàng nâng anh đuổi lên miên sự thi hái lột vàng này vừa bọn đuổi bàn bọn sao kệ nhở ta tăng thú nó chỉ môi lột nó ngày chỉ la coi chỉ môi lột nó là nhổ vì nấu chết vót bon cả bàn trà nà bà cả bàn trà chuôn cá đặc cô phật tật chuôn sẽ tật năng tâu ai đã vót năng cả miên lô cao ai cô dương đặc năng tâu cả miên chuôn cá tới cho con vót năng khơi tê bè hình tê tới khơi là hong tâu men men nhầm nhầm anh men men là lăng năng à lâu dài dây la tiết nè bà tha tơ quát sẽ quát đạ kịp tè tao đạ bọc phân lên hay à phọt lớn chạy đạ xây từng ốc đạ tập bay mà sẽ hay bọc phân mà sẽ phân sẽ đạ tập pram phọt đó là bên mau với miên kho phong miên là chàm xua phong miên ngọc phong miên chiên phong men men nhầm phần đầu mình to kho ấy tê dương tơ do mau phải do mà cho prua rồi bỏ tiền lấy bên để xong lục từ tuôn phọt ấy lục ập vào lau cái nhiệt nhóm ai do mà bàn nè tóc cùi cho đây giờ mọi con ơi chào tới ban hộp ban bon ban của sao to từ tiệt à tỏ khỏi tê lực lên từ là bắc cửu phần chân không prang sẩn xăm sạch đây là sao sao nẹt chân ngay chân nhiệt nhóm điệp hạ bay đôi chỉ cần lòng kể mau kể đây chọp chỉ vẽ tê bờ tha tinh đây mà hát ta đã quát tinh đã hết cái tàu bạc kể đây nó chọp chỉ vẽ đôi dương thế nữa và dương bật vừa cọt hai tia ho từ dương lâu không bay mà vừa cọt nó quạt và sạt này chồng vừa cọt ở pi mơn đà là và kiện lốp về sang thẹt sắc và sang lốp từ tua đằng lư hái đà là pe từ đằng bên cho nam khỏi khai mon san từ đâu cho nam chung bánh chập và đằng vậy thì mỗi câu thế nào này dương kịch nòm khi cho nam nâng kịch từ mưa cọt dương mà đo ngày câu đằng vàng bạch hơi tế cọt dương tranh bị tẹt hoàn toàn ban tranh bị tẹt phong cọt dương ngày bạn men men nhiều hay ăn cao thơ và kiện lốp về sang thẹt sắc men men nhiều phần đà pe tranh mau bị tẹt thả cọt dương ngày bạn đó mà đó quá sẹp và khơi lô hà là sẽ phụt ngụt hà sẽ bằng ấy lơ cột nó sẹp và hưởng thụng tiết á là ông thừa cái thành ngày nó chập đàn thừa cò sàng ấy muối á đó là bên mà đó khơi cột nó lô hà là nơi cả nó cột sát miền đây và lại phong ấy phong chập đàn hưởng thụng nó ngọt á cột ảnh thử ọt bay buồn mờ là lan lô cũng ối thật thay cột ảnh ấy màn tình cơ nhau mặt na cả cột nhiệt nhòm đây khơi bị chọn chụp vẽ hay nẹ mau bị chín ngái kìm đại cật giăng đây ta cái tinh đây đã quát tới nha cái lên miền khoai khoai chuột chụp bẹ nó ngưỡng là ba đây cái tinh là ba cái thừa à men men nhom tham à từ nó mà khai cả lát tham à đăng nhiệt nhom nơi nó cái đăng ta bị riêng thò riêng nói cái trong bạn để bạn phía trán riêng cả lát mau chẳng cái đào sẵn cầm cả lát mau chẳng tử à tham à chân tàu tầm bóng bằng riêng nó lấy giống bàn mà tịch trên bị ly giống từ bằng riêng nó bơi sang sóng ban mà tết trên bị bơi sang sóng từ bằng riêng nó rain ban mà tết trên bị rain ban mà nó paris rồi bằng riêng nó paris bằng riêng nó lôi ban mà tết tiếp ban mà paris lôi nước bị chọn nó paris nước đài ban là tàu nhiều mới à sọc kế dương về một đại ban tàu của bà ôi của bà apo erop về mà mai pi mai chiêng ấy nó ai dương tầm mà mai học mà mai hà chiến ai bà châu không à tren với à tê lương với à chồng phai cọp phai cao đấy về thơ sầm nhập thấu được co thì với các bà thì về nó nè ai dương tầm cuối mình đăng phai tới na có dương đòi khổ mình đây kì lơ nó kì pi mai chiến ta bảo ba ơi và bà ai đó là chồng châu và tục tất tỏ đã lôi đã cả nó ngay đã cả nó tầm hoang chua kia tiếp đây cho bà chồng chồng ngọc chanh chồng sơn à chanh chồng tu rồi nó lại chạm cho tầm hoang chua kia nó à tham à thao
ngọp ảnh chụp màu chụp ấy tới bà bạ giang đi đã cả hai trăm cho từ ngon chua cái đó là phê ban chỗ sẽ phải chỗ tới na cát bậc nhiêu viên sạp phi mai chiến ngày dương tiệp tầm mũi bà con biết đại lớn không ai dương thì cho viêm tàu ai với bà bạ đâu bà bạ vô ai bà hô hô chừng này kia nó kìa hô tình nông về chúng sau miền bài tới bà bán tẹt mai tẹt ấy tới khoa thì hô bài hô ấy đôi dương chẳng đai tẹt mai phân bà phụ viên là mong cái hô tình nông thế bạn là tâu nó sợ bài chất khơi nhiệt nhôm phẩm hôn khá còn xa mà kì khá rụp rùm khá nê đòi bởi xong thì môn tâu bị sọc khá chứ còn sọc xua khá nê xa mà kì khá nê phẩm hôn khá mau bàn sắc xa thoa à nâng tổng nục bẩm rong dương tâu bị ngài tâu chân à lâu bị cha bị chạy nhiệt nhôm từ rương bà nhà hà dương nê cái thân nâng chân mình chọn bị chạy rương cái thân tới bộ thầm tê bị tra ơn xài ạp hái chạy tâu bị chôn lại do tự chạy một chủ tâu bị một cát chẳng có tê bị câu thoa với xe cao bị cái thân nê còn tay nhiệt nhôm của một bàn sát đạp na hai rương cái thân nó bị sát đạp nó sát đạp bê cho hai mèn mèn nhôm mà ngày mình đang phẩm an rôn tới dây dây tầng on nó tăng tiền đầu cái thân là hốt chơi chọc cái thân nó mình đang chơi chiên xàm sập quạt đấy còn đang nói dây nọ nói nhôm nọ ngày nâng nâu tia nhôm mà cha long phán phần sái đang nâu quạt nè sái nâu quạt có khăn sái tàu quạt khò thì khăn sái nâu quạt khó khăn sái mũi tàu quạt cổ thì khơi nhôm tao buổi sập ôi sập nơi dây nó hay còn lột mau sầm đai nhường cả thân tiên nâng buổi chôn đã đai à lớp bị chạy hướng ca phải nhà chết bỏ nhôm sầy đại quạt phải nhà chết của cô cai thoại luôn chiều bà sợ bà xì cả chấn bịa tha ca phải nhà và đại nhà nó cứ miền này thà dương cục này tăng chất từ lơ ở vầy mùi tăng chất từ trâu thưa ấy muốn cứ tăng chất từ thưa ở toàn là bàn đối nhôm và đại nhà ngày nông chăng ạ miền này thà dương và đại nhà tăng chất sẽ cha và tra con này thiên thà nhóm đừng lẹ bong đâu ở bữa bài dùng mộc xem tăng chất buông xuống sẽ cha và tra bô chia cầm lang cai chất nông và đặt tận tay từng bấy do của quất chỉ tì bằng do của thò chỉ tì bằng do của son chỉ tì bằng à lâu dương cột kia nhẹ nhõm ca để dương lâu bạ thom ở bay nâng mạch trăm ở bay dương bằng côn mình chân nhẹ nhõm mày bằng côn bằng trâu bằng sạ vì nhiên là cạ tro cả sạ vì nhiên là cạ tro phần đó là dương bạch trăm ở bay rư mạch mà chỉ ria quấy về nơi dương mạnh bằng côn bằng trâu bằng tro để dương miền tê tê về nơi cứ dương bằng rock xoay như rock tì bằng cứ dọc rồi tay từng bay nâng chỉ tì bằng miền bờ bút miền bờ thoa miền bờ sông đại nhiệt nhôm sâu tập bút thang xạ ra năng kê cha mỹ nhôm bờ ong sông do bờ bút chỉ tì băng tì rồi lắc xoa đòi chỉ vật thom mang xạ ra năng kê cha mỹ nhôm bờ ong sông do bờ thoa chỉ tì băng tì rồi lắc sang khang xạ ra năng kê cha mỹ nhôm bờ ong sông do bờ sông chỉ tì băng tì rồi lắc phân nhiệt nhôm pe để sâu tam lục chẳng chè sâu ban na do phe do bờ bút do bờ thoa chỉ tì băng tì rồi lắc phân đò pe miền tốc hốt cho phe lâu rồi nhớ không còn một chào bé na mấy bạn đi con phe đây ta chẳng bé na nhiệt nhom miền tóc lăng mình đai nấc khơi một bột này nấc khơi ta rốt ở đây nè ta nấc khơi đặc bà chụp tì quay từ sen nè ta sen là an phong cầm thoi na nó về con chư về lấy nương đai bàn phe mà đong đấy mềm mềm nhom bàn đặc bà nè ta bàn đây na nó bàn là rốt ở đây nè ta bàn cũ bàn kia na nó hốt chào bé là hốt bàn đào phe dương sâu tại do một bột và thoa và sang chỉ ti bằng ti là lắc đó là phê dương miên tốc dương tập ban là quấy cao ẩm pi prea sama samput đòi mình chưa lơ prea sama samput đòi mình chưa lơ phật đại ca đọc bác prea đầm miên và phê chẳng ta là dương chưa lơ prea hay chưa nâng men và ông lô ca là ông công nâu chỉ thoa đầm miên có ông mình men ao dương chưa từ lơ prea sama samput đòi hao tới xong bay từ phật thảo qua đọc bác và ông có ông mình ao chưa ra pi pích để ông ban sầm đại hiện tại ta là dương ban sắp hai dương do từ tre re bị cha là na rock hay đồng phao bạn để bắt tàu cao chi bị giáo từ pre lục ao chư ban bờ sắp tàu hai bạn để bắt phao tàu mình khơi cao chi bị giáo cọp bọn ở ao chư đây nâng cao bọn cùng nấu nó nhận nhom à, lâu nay khơi tha mình bị chạy về thì tết nhận nhom mà tham từ một tiệc còn rồi đây nhận nhom xài sập nhị tì hai bán đó phụ hia sập bao là hồ chứ hay thứ tiệc mấy giờ lâu nay nhom mà bán hai pro nâng khơi tha mau mình rồi tết nhận nhom từ sờ la cả từ mũi tới tăng vì mình sờ mình bắt nó khơi từ nhộng phón cọt tê tọt thà má tăng tập biệt thà má ọt nâu sọc dương nó tăng vì nơi ngay nó hay lột con sắt lột nâu từ tua nồng cọt năng hay phải áp tới bà thà má tê mà cọt bên mau trên nó khơi từ tua cọt dù hái thở từ mau bắt bởi chư thôn men tê là thà má mau mũi ọt mau thì nhộng và nên nâu tê tê chạy tổ âm à là mau ai mau ban bộ chăm chư chừng ngư phá đá nó ngầm sâu ấy à chư chừng ngư phá đá vậy tí tao bị tao chư có ba luôn tao tí tao bị chư con này tao tí tao bị hia sập bao tao tí tăng chỉ mong tao tí hưng thì chia tao tí chư đại chư chơn tương thủng tao chân bàn cái ơi này dùng mình đây chùm ngư nó thái chùm ngư phá đai
vì chư tập đa bẩm chứ dây nào một atma đa atma dây cao cao đại dây bẩm sai lắm dây chít chít đa lâu à lâu nâng bàn nâng cho xong bàn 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 sao tam bạn sai chỉ đẹp la riêng riêng luôn xong ạ nó mô tình đi.